الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Alhamdulillah, pagi ini kita dapat lagi berkumpul di dalam tempat ini, yang sekalipun tadi harinya hujan dan memang labat hujannya. Cuma ulun tu langsung tadi dari kubur, karena diminta urang umpat jua menunggu kubur tu di Sungai Limas tu. Jadi tajauhi tulaknya subuh ngini. Makanya mulai Longsurga taparak sadikit. Ini mulai Sungai Limas. Dipaksa urang manuhaiakan bubuhan kakanakan pondok pesantren. Jadi kami nang tatuha batiga, buhan pondok pesantren balima. Ya bagilir nih, hari ini balima pulang. Jadi tiga hari ini bubuhan pondok tu 30 urang. Ada kami batiga tatap tunggu atul siang malam. Ayu han, jaku barang lagi nah. Bisa dipaksa urang itu nah, diminta. Padahal lawas kada suah turun umpat batunggu di kubur tah. Wayah ini, ini berapa kali dah disuruh-suruh urang ni, karena urang tahu lamun ulun tu biasanya turun umpat tunggu kubur tu habis maamalkan, karena ijazah kami itu Quran itu kan tiga bigi, 30 juz itu 3 hari 3 malam. Jadi sarianan samalaman tu 10 juz, 3 hari 3 malam tu pas sabiji, ditambah pulang dengan dalail sabiji. Jadi urang bapala maupah kami tu nah. Maupah kami tu bapala karena dalail ini bonusnya. Dalail ini bonusnya. Dalail tu pian lamun diamalkan sabiji tu 2 jam paling capat. Ada ulun tu dua biji pang sahari maamalkan dalail dah. Imbah itu ditangati guru, jar guru untuk tahun ini cukup satu biji aja lagi. Jadi sabiji aja lagi, bila subuh ni 2 jam, 2 jam setengah, sabiji selesai dah. Dalail dah. Karena Qurannya itu 10 juz. Jadi bila 3 hari sabiji batamat dah. Jadi urang rupanya asa bapala jurang. Yang bapalanya itu bukannya kita, nang bapalanya itu ijazah sanadnya tu nah. Karena ini Al-Qur'annya itu sanadnya dari arwah Habib Abu Bakar di Basirih. Nang apanya, dalailnya itu sanadnya dari arwah Tuan Guru Kasyful Anwar, pandiri Pondok Pesantren Darussalam Martapura. Lamun ijazah Quran nang dari arwah Tuan Guru Kasyful Anwar itu 7 hari. Sabiji itu 7 hari hanyar tamat. Karena beliau mengambil sanad dari bersambungnya sampai kepada Sayyidina Utsman bin Affan. Sayyidina Utsman bin Affan ni 7 hari sabiji. Ada nang ya ulun tu dari arwah Habib Abu Bakar nang di Mesir itu. Jadi 3 hari sabiji. Nang tacapat dari itu lagi ada sanad nang basambung kepada Imam Syafi'i. Nah, itu sayanan samalaman sabiji pulang. Talalu lapah kita. 30 juz tu sayanan samalaman. Bahkan lagi ada nang sanadnya yang sabiji itu dibaca di waktu sambahyang samalaman aja pulang sabiji, ada jua baisi sanadnya nang itu. Jadi bila sambahyang imbah Isya ni dua rakaat ja, satu rakaat 15 juz, satu rakaat 15 juz. Jadi dua rakaat salam sabiji tu dah Al-Quran, tapi parak subuh ya. Parak dah sambahyang subuh tuh. Mulai imbah Isya badiri. Ada jua sanadnya itu. Cuma asa lapah kita. Nang panyanang banar ya nang tiga kali 30 juz nih. 10, 10, 3 hari. Jadi alhamdulillah. Jadi alhamdulillah wayah ini tu urang rancak mainjam-injam pian nang guru ai jar. Maanuakan mangginiakan nang tunggu lah. Bila anu suruh urang mancari kawan lagi badua, aku ayu ha. Tamulai turun ni dah. Gara-gara kaluarga nang semalam ada kamatian itu nang mamaksa mulai turunnya nah, lalu turun ai. Mamandii dipaksa jua, mulai jua sudah. Padahal bahari ulun balajar mamandii urang mati ini, nang mairit ulun paguruan jua arwah nang Muallim Haji Jahri. Jadi bila sidin mamandii, bawai sidin, ayu jar sidin janii aku nah, nyaman kena ikam bisa. Sambil sidin malajari, saurang mangganii sambil dipadahakan tatambanya kalu nang mati ni mati jadi hantu. Lajari sidin. Di pagi Ramadan yang mubarakah ini, mudahan ada manfaatnya lawan kita barataan. Ulun membawakan hadisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi kita, "La tazulu qadamu abdin yaumal qiyamah hatta yus'ala an salasati hisalin." Satu riwayat, satu riwayat, "Hatta yus'ala an arba'ati hisalin." Tidak bergerak kaki seorang hamba pada hari kiamat. Kita ni belum melangkah dari tempat kita dikubur, hatta yus'ala, sehingga ditanyakan kepada kita tiga macam perkara. Satu riwayat empat macam. Ini sabarataan ini. Di mana kita berkubur, waktu kita dibangunkan dari kubur kita, handak malangkah batis, stop dulu. Ditakuni oleh para malaikat, satu riwayat tiga macam nang ditakuni, satu riwayat ampat macam. Karena menurut riwayat, sesudah terjadi kiamat bumi kita nih, yang dari langit turun banyu, nang dari bumi keluar banyu, akhirnya batangkup, yang di tengahnya nang mati, nang ramaknya waluh. Ramak nang di tengah nih sudah tangkup, dirubah bumi kita ini menjadi bumi mahsyar yang warnanya putih bagaikan perak. Kada ada lagi lubak-lubak nang bakas banyu dalam, kada ada. Gugunungan-gugunungan nang tinggi-tinggi kada ada, rata. Sepanjang mata kita melihat ni rata. Diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala waktu itu, sesudah dihidupkan malaikat Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, dikirim mancari di mana kubur baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bajalan ai buhan malaikat ni bajalan. Akhirnya dilihat ada seberkas cahaya yang keluar dari bumi, menjulang ke atas gitu nah. Jadi ujar bubuhan malaikat Jibril ni, nah itu berarti kata kuburnya Rasulullah ni. Didekati itu cahaya, lalu disuruh bangun. Kata Jibril, "Ya Muhammad, qum, Bangun Nabi kita. Belah kubur. Belah tanah. Maka nampaklah Rasulullah tu kaya urang nang mudil bangun tu nah, manyapu-nyapu kapala kaya ini. Bangun Nabi kita dipakaiannya dengan pakaian surga. Habis itu kata Nabi kita, "Ya Jibril, aina ummati?" Wahai Jibril, di mana umatku nih? Ujar Jibril, "Wahai Rasulullah, belum ada lagi nang dibangunakan, hanya engkaulah nang pertama kali nang kami bangunakan." Itu pamulaan Nabi kita nang dibangunakan. Sesudah Nabi kita dibangunakan ini, hanyar kita ada nang model kaya maambun minta hujan, kada maambun, lain nang labat kaya subuh tadi, lain. Subuh tadi labat, ini kaya maambun. Lalu hujan nang maambun ini, ini kena gugur ke permukaan bumi, lalu di permukaan bumi itu tumbuh, tumbuh nang kaya paung biji kacang tuh timbul. Nah, itu nang namanya sulbi kita nih, uzbuz zanabi ngarannya. Itu dikakalakan oleh Allah tuh kada bisa hilang nang. Makanya orang mati itu tabuk ja kuburnya nih, tulang sulbi ini pasti ada masih di kubur tuh. Biar berapa tahun, biar kadada lagi nang lain, sulbinya masih ada di dalam kubur tuh. Tulang-tulangnya kadada lagi. Paling ada lagi kena rambut tuh, rambut tuh kuat di dalam kubur lah. Tapi sulbinya itu pasti ada karena ini paungnya kena kita. Nah, lalu sesudah ini paung nang halus kaya biji kacang ini timbul, lalu inya membentuk tanah, tanah ini membentuk-membentuk, lalu bangunlah tubuh kita nih. Nah, jadi tubuh kita nih lalu baikung ai. Sesudah baikung itu, lalu handak malangkah batis. Handak malangkah itu tadi nang disetop oleh malaikat, jangan hulu ikam malangkah kecuali ikam dapat menjawab tiga macam pertanyaan kami, satu riwayat empat macam pertanyaan kami. Nah, tu kena diri kita nih pacangannya nih. Kanapa maka kita nih nang tukang cabut itu malaikat Izrail nang mancabut lawan kita? Karena awal nang kawa mengambil tanah waktu penciptaan Nabi Adam itu Izrail jua. Malaikat Jibril disuruh, ujar Tuhan, "Jibril, ambil tanah, aku handak maulah manusia." Jibril ni babaya handak manangkap tanah, kuciakan tanah nih. Nang kada rida, mau tambuk macam-macam tu. "Kada rida kami Jibril ai diangkat, kena maksiat pacangannya, aku kada rida jar tanah diriku ni diulah urang maksiat kena." Kada wani Jibril maambil. Mikail, Israfil disuruh, padahal Israfil tu paling tuha malaikat. Tuha panuhanya Israfil tu. Disuruh Izrail, babaya handak mangacak tanah ini, disumpah oleh bumi. Tapi ujar Izrail, "Aku bumi ai, maaf ai wan ikam nah. Karena Tuhan nang manyuruh, mara ikam manyumpahi, aku katulahan, kanapa kah? Ikam kada tahu kada, tatap kukakar." Lalu dikakarnya dari ujung sana ke ujung sana, lalu jadilah tanah nah untuk menjadikan tubuhnya Nabi Adam. Karena tanah ini dari sini dikakar sampai ke sini, lalu tanah ini bermacam-macam warnanya, ada nang warna hirang lutung, nang kaya puntung. Ya, nang bubuhan urang hirang tu jadinya nah. Ada ja nang putih tanahnya, nah ini nang bungas-bungas nang kaya bubuhan Turki, hidungnya mancung, bungas pulang urangnya kan. Ada ja nang pina habuk-habuk, nang kaya bubuhan kita ni kan habuk-habuk. Kecuali lawas di Padang, nah, pina milau habuk. Ini kita nih. Jadi empat macam nih tanah. Sudah ini tanah dikakar oleh malaikat Izrail, dibawa ke hadapan Allah, lalu disuruh manambah. Artinya diadun itu, wahai Izrail, diadun dengan banyu. Lalu dibuati banyu, makanya ada kita nih, ada banyu nang masin, ada banyu nang tawar, ada banyu nang pahit. Lalu timbul di awak kita nih kan. Nah, ada banyu nang di hidung, ada banyu nang di talinga, ada banyu kamih. Macam-macam jua banyunya di awak kita tuh. Ya, itu nah, itu campurannya waktu maulah lembaga Nabi Adam. Masih dikekalkan di awak kita nih. Kejadian kita nang pertama tuh. Jadi kita kawa maingat, kawa maingat bahwa kita dijadiakan ni kaitu bahannya bahari tuh. Pamulaan waktu manjadiakan lembaga Nabi Adam. Karena malaikat Izrail inilah nang mampu mengambil tanah itu, lalu ditugasi pulang oleh Tuhan. Ujar Tuhan, "Wahai Izrail, karena ikam nang kawa maambil ini, maka ikam pulang nang aku tugasi untuk mancabut roh manusia ni." Kada Izrail, kada lagi, aku sumpahinya pulang. Waktu maambil tanah, aku sumpahinya. Mun pian tugasakan pulang aku mancabut ruhnya, nyata ai sumpahinya pulang. Kada, jar Tuhan, ikam ja nang kawa, ikam pulang ja nah. Kada, jar Izrail, aku tatap kada handak. Mun kaitu, jar Tuhan, aku ulahakan ai kena panyababnya, sakira urang kada lagi manyumpahi ikam. Cuma kena urang mandakwa, napa jar si anu tu maka mati, darah tinggi, jar kan. Lalu taka darah tinggi haja lagi. Napa jar tu maka mati, kadar gula jar 500. Ada lo urang manyambat lagi, napa maka mati, dicabut Izrail, ada lagi. Ditutupiakan Tuhan nih. Nang hakikatnya, nang asli nih, ditutupi lawan nang majasnya nih. Karena itu nang dipandang urang. Napa jar sidin maka mati, ai kaguguran nyiru wara jar. Kadada pina nang pangkalan pang. Saling ramian tadi kami jar di warung bapandiran, babaya bulik sidin. Maninggal, mamakan apa jar? Mamakan kambang tanding jar tiga ulam. Kata jar, maniga ulam deh. Kambang tanding dimakan sidin. Ada kajadian kita. Imbah minuman di warung bakikisahan tatawaan bulik, makan sidin pas tabini manggangan dengan kambang tanding. Mamakan tiga patah, aku manyai jar asa handak barabah jar ka anu jar ka kalambu. Ayu haja bini barabah. Bila barabah sampai ka duhur kada sing bangunan, dibuka kalambu, ranai jar urang. Kan datang makan kambang tanding tadi. Jadi kan ya, kalau manyambat dicabut Izrail jar kada. Napa sidin maka maninggal? Makan kambang tanding. Nah, dilindungiakan oleh Tuhan. Lindungiakan. Itu Izrail tu jadi batugas mancabut. Cuma dilindungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya inya jangan nang disumpahi urang. Mun tidak disumpahi urang tarus, atau berkah aja urang Izrail nang itu tukang cabut tarus. Raminya kami hanyar kawin cabutnya deh. Mati saikung ha. Raminya kami bakumpul kaluarga dicabutnya saikung ha. Tapi kada diulahakan asbab nang manutup, kada lagi urang tasumpahi kapada Izrail. Ada panyakit macam-macam, macam-macam. Yang pertama nang ditanyaakan oleh malaikat itu kapada kita nang akan meninggalkan tempat bakuburnya kita adalah nang pertama tu ilmu. Ilmu kalau ditakuni kita nih. Kaya apa di masalah ilmu pengetahuan kita? Birislah sudah kita melaksanakan dalam panuntutan ilmu? Biriskah sudah nang wajibnya di dalam masalah fikih, di dalam masalah tauhid, di dalam masalah tasawuf? Ditanya nang bergantung dengan kerasulan ditanyakan. Di dalam masalah fikih ditanyakan pulang masalah nang ibadat, nang berhubungan dengan ibadat-ibadat kita. Nang masalah wudu kaya apa, nang masalah sambahyang kaya apa, nang masalah puasa kaya apa, nang masalah haji lamun inya handak bahaji kaya apa. Ditakuni masalah zakat, lamunnya masuk zakat, ditakuni. Cuma di dalam masalah fikih ni, nang tapakai banar lawan kita tu, ya masalah sambahyang. Masalah wudu, masalah sambahyang, masalah babuang-buang najis. Nah, ini tapakai banar kita tu hari-hari. Kalau masalah zakat, itu lambatnya kecuali masuk zakat, baru kita wajib menuntut ilmunya. Puasa, datang bulan Ramadan, baru wajib kita menuntut ilmunya. Haji, baru kita handak melaksanakan haji umrah, baru kita balajaran masalah haji lawan masalah umrah. Tapi kalau masalah wudu, masalah sembahyang, masalah basuci, itu hari-hari tapakai. Masalah basuci, kaya apa kita babasuh bahira, kaya apa kita babasuh bakamih, kayapa kita mambasuhi kakanakan nang halus-halus. Dipelajari, ini ditakunakan kena di sana. Banyak nang kada tahu mambasuhi, cara mambasuhi nang kakanakan-kakanakan ini. Tak kakanak bakamih. Banyunya ni masih banyak lagi. Bawaakan sacibung, sibur. Sedangkan papannya ini rapat. Ini batambah najisnya. Najisnya batambah. Nah, kaya rapat ini nah, bakamih kakanak. Ambilakan banyu lagi itu tahu pang. Kubui. Imbah itu hanyar dilap ulih umanya. Batambah najisnya babanyak. Bujur ai imbahnya dilap sidin, tapi ini bakasnya nih masih ada. Mutanajisnya nih kada hilang, ada najisnya. Lain lamun inya balubang. Kalau inya lantai balubang, bakamih itu kakanak, kada papa langsung kita kubui, karena gugurnya ke bawah. Itu bersih aja. Tapi kalau lantai nang rapat kaya ini, itu jangan dikubui dahulu, ambil dahulu. Ini najis dengan lap, imbah itu hanyar pulang dibasuh atau dipercikakan nang rata kaya ini nah. Imbah itu hanyar dilap, nah itu baru bersih. Itu masalah kakanak. Banyak nang kada tahu ini. Ada najis ke mana-mana, ke mana-mana itu nah, bukahnya. Nah, banyak kita nang kada tahu masalah najis, najis, najis tadi. Masalah baudu pulang. Kita harus tahu barapa nang rukun, barapa nang sunatnya, barapa nang makruhnya. Sambahyang kaitu jua, barapa nang rukunnya, barapa pulang nang sunat-sunatnya, barapa pulang nang mambatalkan ini. Karena itulah di dalam kitab I'anatut Talibin itu, para ulama ini maaturakan banar masalah niat-niat di dalam wudu lawan sambahyang itu harus di sana tu ada menghadirkan apa nang akan kita gawi di dalam wudu, apa nang akan kita gawi di dalam sambahyang. Ini mahadirakan ini pian nang urang banyak tasalah nang. Kita rukunnya sudah tahu, rukun wudu tu anam. Rukun nang sambahyang tu nang 13 tu tahu ai lah itu. Cuma tahadirakanlah oleh kita pada saat kita baudu, pada saat kita sambahyang. Itu menurut nang kaul nang muktamadnya, itu dihadirakan. Arti dihadirakan tu kita diingat bahwa wudu kita ni rukunnya sekian, sembahyang kita ni rukunnya sekian pada saat kita maandak niat di dalam wudu, maandak niat di dalam sembahyang. Misalnya, itu nang ujar urang bahari itu harus ada jar qasad, ta'arud, ta'yin. Harus ada niat menyinghaja, harus ada membuat kalimah fardu, harus ada membuat kalimah jaka juhur, jaka asar, jaka magrib, jaka isya, jaka subuh di dalam takbiratul ihram antara Allah sampai kepada Rabbana. Di situ membuatnya. Dalam hati kita kan, aku sembahyangkan, itu qasad ngarannya. Fardu, ta'arud ngarannya. Nang jaka juhur, ta'yin ngarannya, menentuakan ngalih waktunya ngalih. Imbah itu, nah di sini nih hendaknya nang menghadirakan, menghadirakan rukun nang 13 itu biar lamun inya nang mahir tu basusun ai dalam hatinya nih, sembahyangku nang 13 nih, anu, niat, takbiratul ihram, rukuk, sujud, i'tidal, duduk antara dua sujud, dan macam-macam, macam-macam, sampai diakhiri lawan salam. Itu kalau orang nang mahir tu tabentang aja di dalam hati nih. Nah, lalu kaul nang lamah, lamun inya kada kawa kita ni manyusun nang itu, inya bakayakinan bahwa sambahyangku ini mangandung rukun lawan nang sunat. Kaitu ai lagi. Karena kita manyambati tunggal utingan tu di dalam hati ini bilang kada kawa. Lawan itu bisa mengakibatkan kaina kita ni waswasah. Lalu ai, Allah, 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 ya. Inya handak mambuat nang tadi, nang di dalam tadi. Lalu ai diyakinakan lagi sambahyang ini ada mangandung nang wajib lawan mangandung nang sunat. Itu nang sudah nang paling lamah banar tu sudah kaulnya nanti. Nah, itu dipertanyakan nantinya kita di padang mahsyar tentang masalah ilmu nang manyangkut kepada masalah ibadat kita, nang manyangkut kepada masalah katuhanan, dan nang manyangkut dengan kepada masalah tasawuf atau masalah pembersih hati kita nih. Takunakan kena kita. Nah, itu nang nyaman banar, nang lebih lengkapnya kena itu dipelajari bujur-bujur bekitab. Bekitab, nang bujur bekitab tu, jadi guru tu manarangakan kawa nang sejelas-jelasnya dan kita pun kawa betakun sakira kita paham. Kanapa? Karena masalah sambahyang ini barat. Sambatannya haja ringan, padahal barat. Karena itulah, awwalu ma yuhasabul abdu yaumal qiyamah as-shalah. Pamulaan nang dipariksa urang di hari kiamat tu masalah sambahyang. Jaka inya sambahyang tu masalahnya masalah ringan haja, kada ngintu nang dipariksa pamulaan. Lawan jakanya sambahyang tu masalahnya inting haja, kada jauh Nabi kita maambil ka langit-langit sana. Ini kanapa maka jauh di malam Isra Mi'raj? Kanapa maka sambahyang di pamulaan nang dipariksa? Tantu ini barangnya harat lawan barat gawiannya. Kada sembarangan. Kada sembarangan gitu. Harus dipalajari bujur-bujur. Karena itulah waktu pemeriksaan masalah sembahyang ini, lamun inya didapati sempurna, maka sempurnalah ibadah semuanya. Lamunnya sembahyangnya ni kada sempurna, nang lainnya gin ditimbai urang ja jua ka lain. Parai jua dicurit langsung kaitu nah. Nah, di dalam ilmu tasawuf dipalajari jua supaya hati kita ini kawa baikhlas, kada lagi bacampur riya, supaya kita ni kawa mahilangkan sum'ah dan lain-lain. Singgan mana? Singgan kadar nang fardu ain. Kawa pulang sabar pulang. Bahari ada kisah, kisah tuan guru. Kasian sidin, urangnya wali, tapi bininya pamuntungan nang bilang kada samparak ka. Bilang bahari ya kada samparak haja. Laki wali, tapi bininya sakit tu biasanya rajin. Tuan guru ni kakalutuk, kakalutuk sidin nang bini manggurengnya pandir. Saya kaya itu. Nya jarang jua takumpul. Nang bini karaing, laki karaing, itu kada mau kata. Bakalahi wara di rumah. Inya bila nang bini nang karaing, nang laki ni kalutuk, kalutuk. Nya musti kaya itu maimbangi. Mun tidak rudanya bajalan. Jadi nang bini nang ini, bila nang laki datang kada bisa kada mamai. Padahal laki wali. Mamai tarus, mamai tarus. Akhirnya satu riwayat nang laki nani kada sabar lagi manahani nani. Lari sidin pada rumah. Satu riwayat kada, tahan ai sidin di rumah ha. Cuma sidin handak bajalan-jalan mahilangakan kapusingan nang dimuntungi bini tadi. Kanapa maka waktu berjalan ni ada ribut? Ada ribut sidin lalu banaung di sebuah guha. Ternyata di dalam guha ni ada tiga wali jua di dalam. Di dalam ni ada tiga wali. Jadi ujar sidin maanui nang tiga urang wali di dalam ni, kada tahu pang pada wali tu asalnya. Cuma sidin ujar nang si wali ni maanui nang batiga, bulihlah aku umpat banaung jua di dalam guha ni, bakawan lawan bubuhan ikam ni. Ujar nang batiga, kada papa, bulih haja pian di sini, cuma masalah makan maaflah jar ha. Kita bakalahi badahulu ja, masalah makan maaf kami kada kawa mambawa. Jar sidin kada papa, aku umpat banaung ari hujan ni nah ai, ari ribut ni kalu aku karabahan pohon di hutan ni. Oh kada papa jar nang batiga jar. Silahkan haja pian. Cuma masalah makan ai kada kawa kami mambari makan lawan pian. Ayu jar sidin kada papa. Imbah itu sampai waktu makan rupanya ributnya ni lawas banar. Sampai waktu makan kamarian. Sampai waktu makan kamarian, lalu nang batiga ni badoa. Saikung kalau badoa minta makanan gugur sadalam. Badoa pulang nang kadua, gugur pulang sadalam. Badoa nang katiga, gugur pulang sadalam. Nya kisah kawan barii tadi pang. Dasar kada dibarinya. Jadi ujar nang batiga, "Eh, nah, nang tuha pulang," jar buhannya. "Pian pulang, ini kami sudah dapat kami sadalam, sadalam, sadalam. Pian pulang badoa pang, loko mau jua gugur sadadalam." Ya, kisah kada babarian. Lalu sidin ni badoa, babaya sidin maangkat tangan, babaya maangkat ai, mandabu kaya tiga talam sakali gugurnya. Umai jar nang batiga, harat nang ini berarti pada kita. Kita satalam haja kawa gugur. Ada sidin tiga sakali. Aja sidin bagi kita berataan, kita makan lo sisanya nih, tambah lagi. Umai lih jar nang batiga jar. Kaya apa pian ni berarti harat pada kami nih. Kada aja sidin, aku tu kada apa-apa ai. Lalu batakun nang batiga nih, ujar nang batiga, napanya doanya pian? Doanya tu napa? Ujar sidin, kada apa-apa ai, aku nih doa ni, aku nih doa biasa aja. Artinya aku berdoa lawan Tuhan tu, ya Allah, ya Rabbi, dengan berkat urang nang bubuhanmu berdoa tadi tu nah, turunakan jua aku makanan, kaya itu ja doanya, kada ada nang kaya apa-apa. Artinya dengan berkat urang nang batiga nang inya berdoa, nangapa doanya nang batiga nang tu, turunakan jua aku makanan. Kadada Allahumma napa, napa, napa. Jeh, jar buhannya. Nang intu jaka pian doa, jar sidin, itu jaka doanya. Tahu lah jar buhan nang batiga pian tu nangapa doa kami, kada tahu aja, jar sidin aku. Kami ujar nang batiga tu batawassul. Artinya, ya Allah, ya Rabbi, dengan berkatnya si wali nih, dengan berkatnya Wali Abdullah Bajalahban nih, turunakan kami nih makanan, gugur kami nih saikung. Nang saikung doanya kaya itu pulang. Dengan berkatnya si Wali Abdullah Bajalahban nang sabar terhadap umilan nang bini, nang bini harat muntung tadi, gugur pulang satalam. Nang saikung itu pulang, ya Allah, dengan berkatnya Wali Abdullah Bajalahban nang sabar terhadap umilan nang bini, turun pulang satalam. Jeh, jar sidin, nang intu jaka doa buhanmu jua, jar kami nang tu ja. Ikam tahu lah, jar sidin, siapa urangnya nang Abdullah Bajalahban nah? Kada tahu jar buhannya. Ya aku ni sidin urangnya. Ya aku ni urangnya nang jar nang Abdullah Bajalahban nang tahan tadi mamayi bini, biniku tu dasar kaya itu jar sidin. Nah, itu kesabaran ngarannya. Jadi wali. Saikung di Baghdad badiam, saikung di Yaman, anu, lalu bailang nang ading. Baya nang ading ni bailang, baya datang ka rumah nang kaka, nang kaka balum ada datang lagi. Nang bini ni sudah paparapas pandir. Eh, pa ikam ilangi nang lakiku nang beyot, nang anu macam-macam, macam-macam. Macam jar nang mailangi ni. Iya, dah bini kaka ni nang liwarnya. Dimamai, dimamai nang macam-macam, diwadai banar. Habis mawadai datang nang laki. Sakalinya nang laki datang di apa, datang di hutan ni mambawa kayu bakar. Kayu bakar itu nang mambawa macan, harimau mambawakan. Mangawal nang laki nih. Oh, jar nang ading pulang, jaya banar lah nang dangsanakku ni berarti. Batamu. Jadi ujar nang ading, "Ka, napa pian maka kawa manundukakan nang binatang itu?" Ujar nang kaka ni, "Kada apa-apa, Ding ai. Itu karena aku sabar diwada ulih bini tarus. Datang kada bamuntung lagi nang bini ni, apa-apa aja tarus. Aku jarnya sabar. Lalu diberi Tuhan kemuliaan, aku jadi wali, kawa menundukkan binatang nang raja hutan tadi. Kada gagampangan, harimau membawakan kayu, dia mencari kayu." Nah, jadi kita lalakian ni sabar ya, mun bini nang pina pamuntungan macam-macam. Apalagi bulan puasa nih, maka kalah banar dulu, ya tinggalakan turun ka tanah. Jadi mangakali. Imbah itu, sakitar 3 bulan bakisah nih, Bailang pulang nang ading tadi. Bailang pulang nang ading ni ka wadah nang kaka. Ternyata babaya datang di rumah tu maluni nang bini, ujar nang bini, naik, naik, oh, baik banar, luar biasa baiknya urangnya. Disuguhi makanan, minuman, hadangi dulu, lakiku belum lagi datang. Imbah itu kada lawas datang nang kaka, dilihat oleh nang ading, nah, belihur maangkat kayu kadada lagi, bubuhan macan tadi maangkatakan di higa. Lalu batakun pulang lawan nang kaka. Ujar nang ading, napa ka pulang? Tahulah jar, ujar nang kaka, biniku urang pamutungan haja mati. Aku babini hanyar nih tuh. Sekalinya baik bini nih. Lu karamat lu hilang aja, kada bakaramat lagi ya kalinya. Nah, urang sabar. Nah, karamat urang sabar. Bajanji nang disampaiakan oleh Rasulullah lawan kami nih, ikam bajanji mambari rahmat dalam 10 nih, ni aku maminta lah, bari aku rahmat. Maka Tuhan tu mamalahakan. Yakin nih kita, Tuhan tu mana kali. Kena di 10 akhir, di 10 nang tengah minta pulang, ya Allah, aku maminta keampunan. Maghfirah, aku minta keampunan lah, karena Engkau bajanji mambari keampunan, ampuni kena aku. Di 10 akhir, ya Allah, aku minta nah lapas daripada api neraka, karena ikam bajanji, aku managih nih, managih janjimu nih nang ud'uni astajib lakum dah, nang ikam manyuruh pinta jarmu, aku bari jarmu. Ni aku maminta. Jadi ujar nang guru tadi, takada Tuhan tu kada mambari. Lamun inya nang manawari, inya nang mambukakan hati kita handak maminta, pasti sudah dibarinya. Yakin haja jar sidin, kita sangka baik haja lawan Tuhan bahwa kita akan dibarinya. Nah, jadi nang pertama ditanyakan kepada kita tu kena masalah ilmu. Insya Allah kena di pertemuan nang lainnya kita sambungakan, karena kada pati sawat mutalaah jua tadi di kubur tu tadi, si ambil aja buku bubuhannya nih. Nah, jadi mudah-mudahan ada manfaat lawan kita barataan. Mudahan ada berkat, minta halal, minta ridha. Seandainya ada nang kurang pas atau apa tu, banyak dimaafi. Mudahan Ramadan kita ni membersihakan kita barataan. Bersih kita barataan mudahan. Al-Fatihah.